ces thaum twg kuv tawm rooj tuaj ces kuv tsuas ev hnab no, tsis yog tias poj niam tsis paub xwb na. Yog. Xais Nplooj, koj niaj hnub tuaj nrog kuv hais lus no es koj tsis ntshai koj poj niam li ntag? Mas li, yuav cas ntshai na, poj niam xwb yuav cas ntshai na, lub ntuj thiab daim av no loj tshaj kuv twb tsis ntshai na. Puas yog mas? Yog. Cas pliag nws tuaj ne koj yuav ua cas no? Nws tuaj los kuv tsis ntshai ib yam, nws tuaj ces wb pom ces kuv muab txhom kiag ua niam yau xwb mog, ces muab koj ua niam loj xwb mog. Puas yog mas? Yog. Cas pliag kuv tau ua txiv loj xwb. Tsis yog txiv loj, tsis niam loj na. Li ntawd. Tag kis no. Es hnov kuv niam tias peb li taws tas ntshe tag kis yuav pais txiav taws koj. Los, kuv xav tias yog koj tsis mus ces yuav coj koj mus noj mov na. Noj mov xwb ces wb twb niaj hnub noj es, koj nrog kuv pais txiav taws xwb mas yom. Ua li kuj ua li, es wb mam ntim mov yuav ua yuav no coj pais noj pem hav zoov thiaj qab yom. Tab sis mas peb twb tsis muaj taus thiab tsis muaj kaw tsis muaj txuas li. Koj hais kaw, kaw taws, ces koj xwb mas tom kuv tsev pawg lug pem na. Koj paub tias rab loj rab me rab ntev li cas los muaj tas li os. Ces yog kaw koj xwb ces koj txhawj txhawj, tag kis kuv mam nqa ib rab tuaj. Ces koj nqa ib rab tuaj wb pais thiaj tau txiav na. Ua ntawd yom. Saib koj mas cas zoo nkauj zuj zus li. Puas yog mas? Cas pw koj lub xub ntiag ib xwb. Pw ces pw xwb mog. Yog cas pw na zoo no. Pw ntawd los. Ntawd los na. Saib puas muaj nyuam yaus pom ne. Ntshai tsis thiab. Kuv tsis ntshai os, kuv ntshai puas muaj nyuam yaus thiaj pom xwb na. Koj tsis ntshai poj niam ntshai me nyuam yaus thiab. Txaj muag ne, laus rov qab ua hluas txaj muag os. Koj tsis kam pw ces koj kuj tsis hlub kuv. Ntag. Tseeb tiag mas. Hais tsis mus. Qhov tseeb tiag kuv twb xav pw koj lub xub ntiag li ntawd, tiam sis mas kuv lam dag koj xwb. Ces pw xwb. Ces tag kis kuv mam npaj tuaj nrog koj mus. Yog koj tsis kam tos kuv mas kuv xav tias koj mus tham hluas nraug xwb na. Kuv twb koj pom. Yog mas, hlob Nkauj Pov mus twg na? Nws mus nco npas lawm xwb os. Twb yog kuv xav tias yog nyob no ces xav tuaj qiv neb rab kaw coj pes kaw ib yav taws na. Tuaj qiv rab kaw puas yog? Yog mas. Yog no ces, nws muab cia twg es koj tos me ntsis kuv nrhiav tso. Tus xeem Nplooj no na, koj cia tsis tuaj rau kuv poj niam tham thiab ne. Nws tsis nyob kuv mus nco npas thiab xwb mas tsis tuaj. Qhov thiab tus xeem Nplooj ko no kuj yuav maj tiag tiag. Hluas nkauj sav. Koj txiv, ua cas yuav los ntog li no thiab na? Hluas nkauj, koj ua cas na? Tsis ua. Kuv tuaj qiv koj rab kaw coj mus kaw yav taws na has. Tsam tsis nqa mus. Yog li ntawd ces kuv nqa mus kuv mam xa tuaj koj. Tsis xa xa. Ua cas es mus nco npas los, cas tsis tau zoo los cas los ntog li no thiab los? Es kuv dab tsi twb thaum koj lawm thiab. Tus hlob Nkauj Pov no, ua cas yus hais lus kuv npau taws vog rau yus xwb. Yog nws tsis xav kam rab kaw no rau yus los cas ne? Kav liam hos, coj mus kaw taws nrad ob peb hnub kom nws siab nqig mam li xa tuaj. Tsis tau noj ntug. Li, koj paub tias tam sim no peb khiav Suav liab los tej no mas Thaib thiab Suav liab sib tua, neeg tuag coob tiag tiag, qab kev ua kev na. paub tias taub hau mas lwj kav dig ho ces tawg pawg lug tej no xwb. Koj txhob hais kuv ntshai mas. Ntshai tsis na, ntev dhau los na, yog tias tsis muaj tus los ces kuv tso mus txog nws tej tus tso koj txuas kawg kawg nws ces tawg pawg lug xwb mog. Tsam peb hnub kuv twb ib leeg kuv tsis tau lug. Ntev ntev los tej nyuam qhuav no muaj tiag tiag hos. Tseem na, koj txhob hais ntau ntau lawv tias ncauj ntau tau kua haus na has. Ntshai nws ntev li ntev los koj paub tias ntshai muaj tiag na, tsoom txiv tus nrho rau kawg kawg nws ces tawg pawg lug xwb. Koj muab tsis pom saum kawm. Tsis tau as, tus ib kawg no ne. Koj xav yog dab tsi? Txog no tsis ntshai os. Ua cas koj Txhais Nplooj? Tsis ua cas thiab. Puas sab os? Tsis sab, vim rau qhov tias muaj koj nyob ntawm kuv ib sab ces tsis sab li os. Vim li ces kuv txoj kev hlub no nyob ntawm koj no, koj wb txoj kev hlub nplaum cuag cov av nplaum no na mog. Ua ntawd. Xaiv Nplooj, koj niam hlub kuv npaum no ntag. Kuv yeej hlub koj npaum no tiam sis tsis tau hais qhia rau koj xwb. Hais tias wb tseem khiav mus no los thov kom wb txoj kev hlub zoo nkaus li cov av nplaum daj no nplaum kom mus txog hnub kawg na mog. Ua ntawd. Txij hnub no tod txawm hais tias tus tsiaj loj los yog tus tsiaj me, tus dab los yog tus tsov loj, los ua li cas rau koj los tom koj los kuv yuav tsum thaiv kom tau li os. Ua ntawd. Xaiv Nplooj, es tshuav kuv lub kawm thiab tshuav koj rab kaw ne? Me Lis, rab kaw ntawd ces kav liam, tom tsev kaw kuv muaj ntau ntau li. Yog hais tias koj tsis muaj los kuv mam li rab tuaj rau koj. Qhov ntawm lub kawm ces kav liam, lwm hnub kuv mam yuav lub rau koj. Kaw muaj ntau ntau. Ua, rab kaw ntawd yog hlob Nkaj Pov rab sav, cas kuv tsis nco qab los cia kuv coj Me Lis mus txog tsev tso. Ib pliag kuv mam maj mam rov qab tuaj nyiag nqa mus rau hlob Nkaj Pov. Mus wb tsev yom. Ua, koj niam, kuv xav tias koj mus qhov twg no koj los pw no xwb. Cas ho tsis nrhiav hauj lwm ua lauj, yuav pw tas li xwb lauj. Ab, lub nkees ces luag kuj pw xwb koj, ces luag pw xwb niam khib koj ua luaj thiab lauj. Txhob tas ntej, kuv pw thiab, tuav tshaib kuv ob leeg tuav. Pw thiab, pw kuv khib kuv thiab. Txhob ntej. Yog luag pw xwb cas khib ua luaj thiab lauj. Pw khib thiab, kuv nco koj thiab na. Koj txiv, pw nruab hnub ntsig sib khawm no tsam me nyuam pom txaj muag lawm. Pw xwb niam ua tsis txaj muag, tsis tshua. Ab, nws tso tom poj niam no lam los yuav yus xwb, tab sis yus puag nws pw tsaug zog li no ntshe xav ntsoov yog nws tus qub txiv puag nws pw xwb ntag. Tsis xyeej, tseeb. Tej kav sim koj tsev no ces rov pem tsev os. Koj maj los tsev los rov pem tsev rau mas tub. Kav liam, wb twb mus sim ntev ces rov mus tsev. Ua cas rau kawg os? Me tub, me tub, tso koj qhov twg na? Tub, tsis tau koj mob pob. Koj nyob no kuv muab tshuaj pleev tso. Koj pom, ua cas koj tsis loo saib li? Koj tso tus me tub no ne. Tim koj na, Kws Hais, tub puas rau koj twg? Tim kuv, tim kuv, es kuv tau ua cas rau koj no? Koj ua rau luag txoj kev khib koj los koj paub los? Es kuv ua li cas na, kuv twb tsis tau ua li cas li ne. Koj pheej yeej nco lawv ne. Es kuv yeej nco lawv li cas? Es kuv twb pw koj xub ntiag xwb ne. Koj tsev, hais tias tim kuv thiab no los? Ces mus koj ho tuaj na. Ces mus zoo koj. Koj tus neeg koj no. Tsum thiab no, niam thiab txiv, neb tsis paub txaj muag li los, neb tsis paub neb yuav tau plab los. Tim koj niam ntag, koj niam mus xav zoo koj niam tus qub txiv na, dag yog pw koj los tseem tsis txeem sab zoo niam tus qub txiv na. Ho yog koj txiv koj yuav mus hais dab tsi li ko? Kuv yeej nyob koj los ib sim neej na. Es lawv kuv twb pw koj xub ntiag ntawd los koj tseem mus hais li ko rau kuv thiab. Koj hais kuv yeej paub txog los koj twb pw kuv sab los koj yeej. Me tub, koj twb los los? Cas koj ho npuab npuab taub hau na? Twb yog kuv mus tham laj tab, laj tab ib ua rog. Soj, saib soj. Ua cas ntsuab qas txiab no li na? Koj mus ua li cas lawm ho ua raug koj no? Kuv mus tham laj tab, laj tab ib rov npas ua raug. Niam txiv Nkaj Pov ntawd ces yuav phem luaj ni. Neeg dab tsi? Ua cas es twb laus tag li no los cas niam khib ua luaj li. Niam mus khib ua dog ua dig, mus lug ntaus ua dog ua dig no es ntaus raug luag tej me nyuam. Ib chim mas lawv niam lawv txiv ua plaub tuaj mas saib koj yuav hais li cas. Koj ntag lauj, ua khib khib luag na, kuv thiaj ntaus thiaj raug lawv ntag lauj. Tim kuv, tim kuv, es tim kuv li cas no? Kuv nyob kuv li no es koj es pheej mus khib tag npaum dab tsi? Koj paub, tsis khib yeej tsis hlub na, tsis hlub yeej tsis khib na, khib khib thiaj ntaus ntag. Koj pheej ua khib khib kuv ne, kuv thiaj ntaus raug lawv tiag lauj. Niam thiab txiv, thov tsuav txhob yws yws os, laus laus, tsam pliag luag tej hnov txaj txaj muag rau luag tej os. Hais koj txiv mas, koj txiv niaj hnub kuv ntaus. Koj niam ua khib khib kuv na, ces kuv tsis ntaus na. Neb ob leeg mas neb puas paub tias peb loj loj mus tom tej tsam pliag muaj muaj Hmoob luag hais txaj txaj muag txiv. Niam, niam, tsuav, twb yog kuv txiv hlub hlub koj, kuv txiv thiaj khib khib xwb os. Koj puas hnov me nyuam hais na? Vim txoj kev hlub koj xwb ntag. Hlub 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 hlub, hlub nrig nrog ncaws taw li no xwb ces thov tsis txhob hlub hlub thiab lauj. Koj puas paub tias kuv ib ce ntsoog tas na. Ib niam txiv Nkaj Pov, qhib qhov rooj seb. Koj txiv, cas nej tuaj ua nyuam ua na. Qhib qhov rooj seb. Mus koj mus, mus. Mus heev luaj li. Nej tuaj los? Nej ua heev luaj li mas. Tsam no tsis tias li na, koj tsis tawm kiag tuaj no xwb. Muaj dab tsi no? Tsis tuaj no, peb sib tau no, tshav sib tau tias wb tus tub na, tus tham ib tug ntxhais na, tus tham dab tham huv xwb na, ua cas nej ho muab ntaus ua kuv ntsoog tas li no? Wb tsis tau ntaus na. Tsis tau ntaus.